Donc, azul fell-awen, azul d aḥmayan. Aql-i ad nebdu kan, ad ken-awiɣ ad twalim inijel-nni akken i ẓẓiɣ-t. Han ikmaṣi ad d-ittak tizwal, ciṭuḥ ciṭuḥ. Hatan ay atmaten. Amarezg-ik a mmi ad tekkseḍ tizwal si ṭṭaq. Voilà. Tagi, alamma d-ihen akkin-a, quand même, ad teččeḍ tizwal ɣef yiman-ik. Voilà. Lɛajim Rebbi, savoir diɣ d acu d wagi. Mais la ma ssneɣ. Atan krafeẓ-inu, iǧǧa-d zerriɛa. Ẓẓut, ẓẓut, ẓẓut. Atan l'avocat. C'est un avocat. Wagi d la menthe arkelli, d ṭumaṭic. Seg wass-agi sɛiɣ ciṭuḥ n retard axaṭer ur t-neẓẓiɣ ara zik. Meɛna ça va quand même. Ça va, après ttnaqleɣ akk ṭumaṭic-inu, ad ttnaqleɣ. Sya ar mois d'août, ad d-tefk ṭumaṭic, ad d-tefk kullec. Anda-agi daɣen, nekkini ma ẓẓuɣ akkagi, sexlaḍeɣ. Wagi d afeqqus. Zerɛeɣ afeqqus, arkelli. Am avocat-nni diɣ yufa iman-is. Voilà. Akkagi, ay atmaten, ad txeddem, agad Rebbi. Tessawel-d yiwet teqcict n Meqleɛ zgelli. Tefreḥ dayen kan, tenna-k teẓriḍ 4 snin-agi k-ttabaɛeɣ i les vidéos, bɣiɣ ad k-d-ssiwleɣ. Tenna-k la k-d-sekneɣ ajardin, tesken-iyi-d ljardin-is, tenna-k xeddmeɣ akken i d-teqqareḍ. Tesken-iyi-d ajardin-is, tjurbeḍ-t annect-ilatent. Tamurt-nneɣ tesɛa iṭij, mačči am dagi ineqq-aɣ wegris. Tamurt-nneɣ yella yiṭij, les quatre saisons. Wellah ay atmaten, ar ttjur-ines ar wwḍent akk, annect llant tid i s-d-yefkan les fruits, llant tiyaḍ mazal. Voilà. Donc, akkagi, azul akk fell-awen lḥaṣun. Donc, azul fell-awen, azul wid i ɣ-iḥemmlen, wid i ɣ-d-ittabaɛen nekkni. Voilà, d-nini tanemmirt-nwen arkelli. Yelha ma teqqimeḍ akkagi dans ton jardin. Lukan dinna, lukan di tmurt, kullec ad yeǧǧuǧeg kter n wakka. Dagi yenɣa-yaɣ wegris, si ar da kan, ama tufiḍ lḥaǧa truḥ teɣli. Vraiment, des fois, tu fais pas attention. Ad s-tiniḍ deg yiḍ, ɣef 12 deg yiḍ, par exemple, imagine-toi, moins 5 degrés, acu ara k-yessupportin? Tura ma tfaqeḍ, tebɛeḍ la température. Ma tebɛeḍ akka, tebɛeḍ la météo arkelli, ad ak-d-inin, ad truḥ ad tessekcmeḍ les plantes-nni-inek fragiles, akka ad tent-tessekcmeḍ ɣer ugaṛaj neɣ acu, y a pas de souci. Mais ma yella ur tfaqeḍ ara, arma tufiḍ-tt-id temmut. Imagine-toi, ad tṛebbiḍ lḥaǧa 2 mois, 3 mois, ad truḥ. Kan akken. Des fois, diɣ lweqt. Bon, maɛlic, tura nekk asuji-inu mačči d annect-agi. Nekkini sliɣ ihi, atan ihi, tiḥdayin tiqbayliyin. Uɣeɣ 308, ɛni, mačči armi d ass-agi. Aṭas aya s 308-agi. Tɛeqleḍ-tt-id, ah? Ba, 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 ba. D axeṣṣar, d askani. D askani ara tesɛiḍ deg wallen-ik, agad Rebbi. Tɛeqleḍ-tt-id 308, wala ar 308, swaswa. Ah oui, d axeṣṣar. Alors, akken i wen-d-nniɣ, acu kan, ad blokiɣ akkagi, meɛna-agi, les virus-agi n ddeɛwessu. Akken i wen-d-nniɣ, tigi iburen akkagi, timurt taqbaylit, finalement, c'est pas la peine ad tzewǧemt. Atan ihi, yiwen ccix, yiwen ccix n lǧameɛ, yefka-yawen-id la solution. Awen-iqqar, iqqar ur ttagademt ara. Xas ur tzewwiǧemt ara, ur ttagademt ara. D ayen isehlen maḍi maḍi. Wehmeɣ acu-tt la solution ara d-yefk. Ba yefka-d une solution, yeɛni, d leɛǧeb. Une solution, enfin, mačči d nekk i t-id-yennan, d netta. Yefka-d une solution, aḥuddu aḥunnu fell-as. Yessen taqbaylit. قلنا لكم بالبداية راح نطلع لكم الفتوى اللي Yessen mliḥ taqbaylit wagi. Donc, a wen-iqqar, tiḥdayin-agi ur nezwiǧ ara, kkset aɣbel, kksemt akk aɣbel, ad d-tegrimt deg ifassen lɛali lɛali. Y a pas de souci. Atan yefka-yawen-id la solution, ur wen-d-qqareɣ ara rapidement d acu-tt. Xaṭer mačči d nekk i ilaq ad tt-id-iniɣ, d win akken i tt-id-yennan. Wagi i tt-id-yennan akka, tura wen-d-mleɣ anwa. Ha-t-a ay atmaten. Ha-t-an. Ak-iqqar, ak-iqqar taɛrabt-agi-nsen, ماتت المرأة ولم يكن لديها معاصي، معاصي zeɛma d argaz, وكانت عازبة، معاصي-agi ur ẓriɣ d acu-t, ameddakel, yemken d ameddakel, وكانت عازبة، ak-qqaren, في الجنة، في الجنة يتزوج بها الرسول. Ha-t-an fukeɣ-t-id. On va arriver. Neɣ mulac, ma yella ur s-teɛǧibeḍ ara i Ṛṛasul, yella وأصحابها، أصحابه. أصحابها-agi ur ẓriɣ d acu-t. وأصحابه. Ha-t-a. Kksemt aɣbel ihi a tid iburren, u kksemt aɣbel, kksemt aɣbel. Ur ttxemmimemt ara akk ɣef zzwaǧ, ur kent-id-tuqiɛ ara lmeɛna, xas ur tezwiǧemt ara, neɣ ur tesɛiḍ ara ameddakel, yeshel ṛṛay-is. Atan la solution, fkan-awen-tt-id inselmen-agi, atnad fkan-awen-id une solution bac ad ken-akk-ṣebbren, bac akkenni ur tettrumt ara, imi teggramt-d, amek i s-qqaren akkenni tura s teqbaylit i t-id-nniɣ. Ttuɣ-t. Imi teggramt akka, teggramt-d, ugint i Leqbayel ur kent-ssaɣen ara, parce que diri-kent, Tiqbayliyin akk diri-tent, d ticeṭṭaḥin, ur xeddment ara ixxamen, a sidi. Donc, ur ttaɣen ara Tiqbayliyin. Wiyaḍ, ma twalin Kabyle algérien, ama d tarumit, ama ttɣanfin-tent, ttɣanfin taqbayli, Kabyle algérien, parce que in-as Kabyle, urumi, tarumit, i l'allemande, in-as Kabyle, ur k-id-fehhem ara, xaṭer ma twaliḍ passeport-inek s taɛrabt, ad k-tini tu es un Algérien, ya dégage. Dɣa qqimen akkenni entre le marteau et l'enclume, kunemti, diri-kent a Iqbayliyen, ur tezwaǧemt ara, mais atan ad kent-iqqar ccix lǧameɛ-agi belli ur ttagademt ara, ad kent-yaɣ Muḥemmed. Muḥemmed, صلى الله عليه وسلم, donc, ad yaɣ akk tilawin Kabyle, aṭas i yellan, tiɛrabin akk zewǧent, ggrant-d kan teqbayliyin, parce que kerhent-tent Iqbayliyen. Amek alarmi tt-kerhen Iqbayliyen? S waɛraben i tt-kerhen Iqbayliyen, s lecyax n lǧameɛ, s tneslemt, parce que d tineslemt i yesḥefḍen belli tameṭṭut d cciṭan, tameṭṭut d takeddabt, tameṭṭut d taxeddaɛt, tameṭṭut ilaq ad tt-tɛasseḍ, tameṭṭut, tameṭṭut, tameṭṭut. Anwa iheddren akk annect-agi? Mačči d Leqbayel, mačči d baba-tneɣ i ɣ-d-yennan, weltma-k, neɣ-itt, neɣ ur tt-ttaǧǧa ara ad teffeɣ, qqaren-aɣ-d ttḥadaret ɣef yessetma-twen, ḥadret ɣef yessetma-twen, ur ttwaḥeqrent ara di berra, faut les protéger. Donc, nekkni, la protection-nneɣ i ɣ-d-qqaren les parents sur nos filles, neɣ sur nos femmes, ass-agi tuɣal ḥadret tilawin d ccwaṭen, ḥadret tilawin d yessi-s n leḥram, ḥadret tilawin terwi fell-ak ma tzewǧeḍ yid-s. Donc, voilà. Donc, ay atmaten, donc, ay atmaten, akkagi, atan tura nefra-tt. Comme la plupart des femmes kabyles ur ttɛicint ara d wergaz par rapport ar tṛumyin dagi, xas ur tezwiǧ ara, tettɛic d wergaz. U yerna tesɛu dderya, kullec, mačči d lekwaɣeḍ i d zzwaǧ. Nutni mačči d lkaɣeḍ-nni neɣ d ccix lǧameɛ neɣ d lfatiḥa i d zzwaǧ. Ma tettemsefhameḍ yid-s, ma tḥemmel-ik tḥemmleḍ, sɛan dderya, ur sɛin ara akk l'acte de mariage-agi. Ils vivent ensemble, ssneɣ-ten dagi 60 sna, 70 sna, ni acte de mariage, ni rien du tout. Ils vivent ensemble, ɛacen, sɛan dderya, tna d irgazen, wala ar ssneɣ yiwen mmi-s, d avoisin dagi, mmi-s d un cardiologue, mar jamais zewǧen, qqimen akkenni, d imeddukal, ttɛicin akkenni, tna d imɣaren, mmi-tsen d akardiolog, ssneɣ-t uqcic-agi, yettɛedday d'ailleurs de temps en temps ɣur-i, nettqeṣṣir akka de temps en temps. Eh ben, ulac tagi, c'est-à-dire, ma s ccix lǧameɛ meḥsub ur tberruḍ ara. Ah, ma s ccix lǧameɛ ur tberruḍ ara. Ma s tneslemt s leḥlal ur tberruḍ ara. Nekk walaɣ kra n wid izewǧen s leḥlal, ccher après yebra. Ayɣer? Parce que xedmen-as deg uqerruy-is tameṭṭut d cciṭan, tameṭṭut d yelli-s n leḥram, tameṭṭut akka, surtout taqbaylit. Wwḍen armi dagi di Fransa, yella yiwen ccix lǧameɛ dagi di Fransa, as-iqqar tameṭṭut taqbaylit d cciṭan, c'est le diable en personne. Wagi d ccix lǧameɛ dagi di Fransa. Ur ẓriɣ ara anta ɛni i yeɛceq tuget, imi d aɛrab, yeffeɣ-it leɛqel ara yekkat deg-s en plein truc, hein. Mi ur nesɛi ara irgazen ara t-yewten. Kan ad t-id-afeɣ nekkini ad t-wteɣ, mais anda ẓriɣ, ttwaliɣ kan la vidéo-nni spartajin-tt dayen. Bon, maɛlic, tura mačči d wagi i d aproblème, meɛna yettɣiḍ-iyi lḥal, yettɣiḍ-iyi lḥal mi nessaweḍ, muqlet ay atmaten anda tessaweḍ nniya, imawlan-nneɣ uɣalen armi ttamnen s wulac. Ttamnen s wulac, vidéo-agi tɛedda akk ar ɣur-wen, tessnem-tt akk, teslam-as akk. Donc, as-iniɣ wagi tt-id-ixedmen, aḥuddu aḥunu fell-as. Aǧǧ as-rnuɣ ṣṣut. Deg laxert, ɣer-nni aɣ-d-taf bxir. Ncallah. Ncallah. Wala deg laxert, ncallah. Wala deg laxert, ilaq aɣ-d-taf bxir. Ad-taf deg lǧennet, ncallah. Ncallah. Ncallah a Rebbi, ad netnaɛem dinna ala Faṭima. Ah, ncallah, amin a Rebbi. Ncallah. Mubarak awal a Rebbi. Akk ad nẓer lxir yellan dinna deg lǧennet. Akk lxir yella. Cikula d Ɛebdellah. Ɣas tguli, tečča. Wala, ɣas tguli, wala Faṭima. Cikula d ara tafeɣ di. Ini-as ma tella cikula kan ad ruḥeɣ ad dduɣ. Aɛli. Tella cikula dinna. Tella kullec. Wala cikula, lgaṭu, lkufrit, kullec yella. Twalam yeɛni, twalam nniyat imawlan-nneɣ, nniya i sɛan msakit, ttamnen s winat. Nuna daxel la merde, twalaḍ anda qqimen, mačči ɣef ikersiwen, ɣef yeẓra i qqimen, acu deg ixxamen, acu ḥala, heddren ad afen kulci deg winat, akka i sen-sḥefḍen iɛerbuben, ad ten-ttkellixen, ad tafem kulci deg winat, di lǧennet, ula d ccikula tella dinna, yella lxir n Rebbi, kulci yella dinna, llan yiẓẓan dinna. D iẓẓan i yellan dinna. Wallah, ḥaca ay teččiḍ di tmurt-agi. Wallah, ḥaca ay tprofitiḍ di tmurt-agi. Wallah, ma ur teffiɣeḍ ara d tmeṭṭut di tmurt-agi, ma tuɣaleḍ ad tesṭebṭbeḍ tameṭṭut, ma tuɣaleḍ ad taliḍ tameṭṭut. Wallah, ma ur tezwiǧeḍ ara tura, ma tuɣaleḍ ad tzewǧeḍ. La di lǧennet, la ddin n Ṛebbi-k. Ay aqbayli, ula d aɛerbub yettkellix-ik. Yettkellix-ik s wayen ulac. Ccah a wer tekkrem. Acu ara wen-xedmeɣ nekkini? Nekk aql-i ssakayeɣ-ken, ma tebɣam ad takim. Yelha, ma ur tebɣim ara, ur d-takim. Je m'en fiche. Ad nruḥ diɣen ar yiwen umkan nniḍen. Azul fell-awen, tikkelt nniḍen, nuɣal-d s la vidéo nniḍen. Ad nruḥ ar yiwet n lḥaǧa nniḍen, diɣen takit, puisque aql-aɣ di zzwaǧ. Ur ẓriɣ ara ay Iqbayliyen. Aql-aken-id tesɛam akk arraw-nwen. Ma yettɣiḍ-iken lḥal mi ara twalim mmi-k ara d-tessekreḍ. Imagine-toi, ulac aqcic ur tbubb ara yemma-s ɛamayen, ulac aqcic ur tessuṭṭeḍ ara yemma-s. Le sein gauche, le sein droit, parce que le sein droit d ayefki, le sein gauche d aman. Ulac aqcic ur telmed ara yemma-s taqbaylit, a mmi, ha, ulac taqcict, ulac aqcic neɣ taqcict ur tesseḥfeḍ ara yemma-s, ur tesseḥfeḍ ara baba-s, ameslayen s teqbaylit. Umbeɛd, mi yewweḍ 7 snin neɣ 6 snin-nni neɣ ẓɛam mi ttruḥun ar lakul, mi yewweḍ ar dinna, ad yaf ccix, ad d-yerr avec une langue étrangère. Imagine-toi le traumatisme n uqcic. La preuve, ad wen-d-fkeɣ, siniɣ kan i uqcic-agi, yesmeḥ kan, mačči d taḍsa ara neḍs, mais c'est, j'aimerais bien toucher le cœur des femmes kabyles, ad walint arraw-nsent d acu ten-yettaɣen di lakul. Wa twalim kunwi yesɛan arraw-nwen, ad twalim d acu, amek i sen-tḍerru msakit, le traumatisme-nni de changer la langue-nni, a yemma, a baba, lukked ummi f lbustani, abi fawq ccajara, neɣ ddin Ṛebbi, nessen akk amek i ten-ttmanapulin, neɣ ma as-tiniḍ i mmi-k, Tagi d tayaziḍt, dinna sinin ǧaǧaǧa, neɣ asmi akken ǧaǧaǧa, daǧaǧa, neɣ din Ṛebbi n baba-s. Alors, déjà aql-i meqqreɣ, ɣriɣ taɛrabt-agi, mais tellement je m'intéresse pas à elle, tettruḥu, treggel-iyi akk. Hata. Canun. Tiqcicin-un, ṭajrat-un, ḥtawen, ticmaɛin-un, siwan-un, ikurun, qalam rraṣaṣ-un. Tiqcicin-un, ḥtawen. Cwiṭ. Ini-d acu. Ssineɣ ara. Ini-d acu. Ɛiwed-asen-d akk tura. Canun. Tiqcicin-un, ṭajrat-un, ḥtawen, ticmaɛin-un, siwan-un, ikurun. Vous voyez à peu près qu'est-ce qui se passe dans le uqerruy-is meskin uqcic-agi, hein? Netta déjà d aqbayli, 7 snin, ar yemma-s d baba-s, ar lǧiran, i taddart, i tmeɣriwin, ar xwali-s, mi ara yerzef, ar uxxam ɛemmi-s, arraw ɛemti-s, yessi-s ɛemmi-s, ad t-ṭṭfent akk, ad t-refdent am mmi ɛzizen, ad t-ssudnent arkulli, mwaḥ, ad t-id-ḥubbent, neɣ amek i qqaren akken, ad t-id-ẓedment ar ɣur-sent, ad s-heddren s teqbaylit. Ma as-tebruḍ akkenni deg winat, i la forêt sauvage-nni, l'école primaire, parce que c'est une forêt sauvage, imagine-toi, acḥal les animaux sauvages i yellan daxel lakul-nni, lecyax-nni ad t-isseɣren s tmeslayt am tagi. C'est une honte pour nous les Kabyles, c'est une honte pour vous les femmes kabyles. Rnu-as i tettakemt arraw-nkent, yessi-nkent, ar Leqran Lkarim di leǧwameɛ, ur tsetḥimt, ur tettneḥcamemt. Taqbaylit mazal ur tt-yeṛwi ara. Ad truḥem ad s-teslemdem tameslayt nniḍen, ur ifehhem ara akk meskin d acu-t, ad t-id-terrem d aɣyul, d terroriste n ṣṣeḥ. C'est pour ça, la majorité des Kabyles nekren laṣel-nsen à cause de ça. Nekren laṣel-nsen. Sliɣ-as i yiwen, ixdem-d un live, yenna-yak comme quoi, d yiwen i d-yulin ar ɣur-s, yenna-yas comme quoi wigi inekren laṣel-nsen mačči d iqbayliyen. Ala, d iqbayliyen. C'est des Kabyles. C'est des Kabyles. Mais formatés, c'est-à-dire sɛan l'appareil-nni n Muḥuc deg uqerruy-nsen, neɣ l'appareil-nni Lamir Ɛebdelqader deg uqerruy-is, neɣ l'appareil-nni n win ay yenɣa Aksil. Voilà, d tinna kan i ilaq ad sen-nekkes nekni, dɣa ad d-uɣalen d iqbayliyen. Xas akka xedmen le mal, c'est vrai, c'est vrai, llan ugad ilulen di tmurt taqbaylit, ssnen laṣel-nsen. Nesɛa Iṭerkiyen di tmurt taqbaylit, nesɛa les Palestiniens heddren taqbaylit, mais atna di le gouvernement, atna akka am Leɛmamra, Leɛmamra-agi, chef du gouvernement, yenna-ak, ak-qqaren Bǧaya. Non, c'est un Palestinien. C'est un Palestinien, il habite, enfin, il n'a pas habité, il n'est même pas né à Bgayet, wacu i t-yessnen? Aṭas, aṭas i yellan. C'est vrai, hein, quand tu fais des petites recherches akka ɣef lɛibad, kinin d aqbayli, ad k-yerkeḍ, am Tufiq, am Aminat, am Xalef Ɛebdelqader-nni, Qasdi Merbaḥ, par exemple. Qqaren-ak d aqbayli. Oui, d aqbayli, certes, mais il est né au Maroc. Il est né au Maroc, il a passé sa vie, enfin, il est né de naissance au Maroc, donc les parents, am Xalef Maḥyeddin, c'est un Marocain, ils ont tous été du Maroc. Amek tebɣiḍ ad xedmen ayen yelhan wigi? Xas sɛan laṣel-nsen d iqbayliyen, ruḥen ar din, ça fait, ça y est, ils sont perturbés. Ur zmireḍ ara. Donc, aṭas n leḥwayeǧ, yeɛni, mais ur ilaq ara ad ten-neqqas widak, neɣ ad sen-neqqar, c'est-à-dire ḍurren taqbaylit, neɣ ḍurren tamurt taqbaylit. Ur ḍurren ara rien du tout, ḍurren iman-nsen. Ur ḍurren ara, ḍurren iman-nsen. Certes, ṭṭfen des postes de travail i ilaq ad sxedmen i tmurt-nsen, i laṣel-nsen, ur ttxedimen ara. La plupart, d'ailleurs, ttxelliṣen, parce que leɛnaya n teqbaylit tesɛa ddeɛwessu. La plupart deg-sen ttxelliṣen. Kra n win ur nexdim ara i teqbaylit, yezmer ur yexdim ara i teqbaylit, ad yesɛu ddeɛwessu, ur ẓer d acu ara t-yaɣen. Ur ẓer d acu ara t-yaɣen. Tagi d ddunit. Donc, tamurt taqbaylit, pas touche. Ḥader iman-ik. Le fait déjà, ad tekkatem i tlawin tiqbayliyin, d tamurt taqbaylit tina fi i tekkatem. Alors, attendez-vous à des surprises dans la vie. Xaṭer serket iman-nwen, akken i k-qqaren, ur kkat a gma ineṭṭeḍ. Ass-agi tekkateḍ yelli-s n medden. Iḍelli ur tt-tessineḍ ara. Ur tbeddeḍ ara ɣur-s. Dagi di Fransa déjà. Ass-agi mi d-terfed iman-is, tesɛa kamyun neɣ tesɛa lkar neɣ tesɛa lbis, tesɛa axxam. Ad tt-twaliḍ di réseaux sociaux, ad tekkateḍ deg-s. Neɣ ad truḥeḍ ad tt-tḥekmeḍ. Ad s-tiniḍ ur xeddem ara akka, neɣ ur xeddem ara akka. Mais attends-toi à un autre retour. Ad twaliḍ d acu ara yeḍrun d tmeṭṭut-ik, ma yella tufiḍ-d, ma yella tin ara k-iqeblen. Ad twaliḍ d acu ara yaɣen yessetma-k. Xaṭer ad teṭṭerḍeq, ad tettwaliḍ, ad tettferriǧeḍ yessi-k. Ad tettferriǧeḍ akkagi. Alors, lecɣal-agi irkul ay atmaten, faut faire très attention, ur kkat deg win meɛduren, ur kkat deg win i twalaḍ yif-ik, au contraire, ɛaned-it ma tzemreḍ. Ayɣer ara tekkateḍ deg-s? Ɛaned-it, ɛaned-it axir. Ɛaned-it. Xaṭer ttwaliɣ, ur ẓriɣ ara acu-tt tismin-agi tesɛam akkagi, lɛibad ur nxeddem ara, ssexdamen les réseaux sociaux, ttawin ciṭuḥ umeṣruf, par exemple. Bon, ok, d'accord, sexdem aqerruy-ik. Xaṭer nekkini walaɣ aṭas i irebḥen s weɛrur-iw, par exemple, winna ddeɛwessu kan n Ḥmed Aberkan ara tawiḍ. Duru ara tawiḍ s weɛrur-iw nekkini, wellah ar d ad tt-txellṣeḍ. Yerna ḥeqq Rebbi ar d ad tt-txellṣeḍ, ad xellṣen afuḥan yerna ttwalin. Alors, teẓriḍ ma tebɣiḍ ad d-tawiḍ lḥaǧa, tuɣaleḍ d amɣid n ṭṭabaqa lkadiḥa neɣ prolétaire akken, neɣ la classe ouvrière akken yeqqar Marx. Ilaq ad txedmeḍ, ilaq ad tcerweḍ tidi akkagi, terẓeḍ aqerruy-ik. Tfehmeḍ? Mačči s Ḥmed Aberkan ara d-tawiḍ lɣaci, parce que wellah ara, qqaren-ak, win ilsan lqecc n medden, ɛeryan i ileḥḥu. Xaṭer zemreɣ ad t-sfeqɛeɣ, ad iruḥ ikkes aserwal-nni i k-d-yefka. Ad k-yeǧǧ ɛeryan i tlemmast n la place, neɣ tlemmast n taddart. Donc, lqecc n medden iweɛren, ruḥ ad d-taɣeḍ lqecc ɣef yiman-ik s idrimen-ik, ad tesɛuḍ lqecc-ik keččini. Je préfère. Voilà, aytmaten, j'espère que nqeṣṣer ciṭuḥ, ad waliɣ ma yella wacu ad nernu kan akka rapidement. Voilà. J'espère ur ẓriɣ ara fell-awen diɣent. واش نقول؟ كذلك في أكادير أيضا أعطيت. سيدي، أنا عندي 30 سنة أنا في Ad wen-d-xedmeɣ yiwen n ccmata diɣen, taki ndikubri-t-id ussan-agi iɛeddan, yiwen n ccmata, d aqbayli, yezdeɣ di Alger, teẓram kan les Algérois-agi, ssneɣ kan i lbexsis, pas la majorité, llan yergazen deg-sen, bien sûr. Meɛna yiwen am wagi ara yewten i gma-s, xas d aqbayli, akken yebɣu yili. Donc, ur zmireɣ ad wen-tt-id-sekneɣ la vidéo-agi parce que tesɛa, non, ur tt-id-sekneɣ ara parce que قطع السبل. أنا عندي فمي ها طايح، فمي عندي طايح كامل. Wagi d aqbayli ihedder. كسروه لي في الكوميسارية تاع الرويبة. الله. وال commissaire اللي ضربني كسرهم لي، كي كسرهم لي حط dossier في ال cendrier ديالو، خرج ولا قال لي: "Je suis désolé, je savais pas que tu étais kabyle, sinon je t'aurais pas frappé." Un raciste, un pourri, قبحه الله أمام الله يوم القيامة. والله هذا الكلام قالها لي. قال لي: "Je suis désolé monsieur, je savais pas que vous étiez kabyle, sinon je t'aurais pas frappé." قلت له: "يا ذي كون جيت عربي دايما الله في حكامي." Wagi d aqbayli, waḍ amek yekkat ɣef gma-s. Xas ixdem-ak-tt wagi, xas ixdem-ak-tt d aqbayli, ma tesɛiḍ idammen n uqbayli, am wagi tura, am wigi tura, wigi dayen ruḥen deg-sent wigi. On peut pas, wigi tura c'est des troncs d'arbre. Qqaren-ak un tronc d'arbre ne se plie jamais. Un tronc d'arbre ne se plie jamais. C'est-à-dire, ad wen-d-sfehmeɣ amek. Ma lǧedra-nni n ttejra, ur tezmireḍ ara ad tt-tesɛewjeḍ. Ad s-tiniḍ ad tt-qeɛdeɣ akka. Ma teɛwej, teɛwej. Ur tezmireḍ ara ad tt-id-tqeɛdeḍ. Mais les branches-nni-ines, tzemreḍ ad tciddeḍ, ad txedmeḍ akka, ad txedmeḍ akka, ad tt-tesɛewjeḍ akken i k-yeɛǧeb. Donc wigi c'est bon, wigi tura la racaille-agi, am imɣaren akk n taddart arkelli, widak dayen, tu peux rien faire. Ɛewjen, ɛewjen, soit tqelɛeḍ-d aqlaɛ, soit da, soit terẓeḍ, neɣ ad tgezmeḍ. D aya, ur d-iqqim ara akk uqɛad, ad s-tiniḍ ad t-cuddeɣ s umrar akka, ad t-id-qeɛdeɣ, ad yesɛu, ad yelḥu bien. Non, non, c'est bon. Yekfa lfilm-nsen. J'ai pas vu le الانطلاقة الرسمية. Ad wen-d-rnuɣ yiwet lḥaǧa kan akka rapidement. Taqcict-agi d tamerrukit, d tineslemt, tella tettlusu lḥiǧab, bac ad teẓrem ta tiqbayliyin, dagi c'est une théologienne, Une théologienne. Txeddem la théologie. Attan, d tamerrukit, d tineslemt. Isem-is Ɛeṣma Lembaret, a retiré son voile. Elle est des plus grands islamologues s'exprime de l'intérieur de l'islam, après avoir décortiqué minutieusement les versets relatifs au sujet de l'habillement, le hijab, actuellement répandu à travers le monde. Le Coran ne légifère en rien sur la nécessité d'un uniforme religieux qui sera strictement islamique. Voilà. Attan niqal tettlusu-t. Tagi, yeɛni tiqbayliyin-agi yettlusun lḥiǧab, ama sɛant la licence, ur sɛant, neɣ d tijenyurin, neɣ acu. Tagi teɣleb-ikent akk leqraya, parce que attan teɣra mliḥ lislam, tekcem ar daxel, teɣra-t de bon, ahan tleqqer lḥiǧab-nni, attan il essaye de convaincre toutes les femmes qui portent le voile, agi s-nuɣalemt ar lɛadat-nkent, xaṭer wigi, mu zmiren ara s taɛrabsa, ad k-d-awin ssif. Mu zmiren ara s ssif, akka, pourvu ad tettuḍ laṣel-ik, ad tettuḍ Cacnaq, ad tettuḍ tamurt-ik, ad tettuḍ Tafriqt Ugafa, ad tettuḍ akal n jeddi-k, akal deg wi d-turebbaḍ. Tanemmirt, aḥuddu ḥanu fell-awen.